Lé, Bang Boy, sehat? Alhamdulillah, sehat geubri lé Allah tinoe. Wirda Cut, waalaikumsalam. Jroh that tinoe. Husni, teurimong geunaséh. Seumoga droeneuh beulam lindong Po cit. Beusehat-sehat tabi geubri lé Allah, beumudah rezeki, beupanyang umu, beuseulamat iman. Amin ya rabbal alamin. Kiban ka peukara nanggroe ka syedara meutuwah, nyoe payah tabuka siaran langsung, langsung nak paih. Nyan kareuna peukara nyang ka beurjalan lancar jinoe saát nyoe, peue nyang ka geupeulaku lé gurée-gurée geutanyoe, nyan ka tangieng keudroe teuh keunyataan. Jadi, seulaweuet ini nyang Abu Syik bicarakan, alhamdulillah, banbandum ka geupeuleumah dali lé Allah keunyataan. Nyan hana rugoe nyang lôn seurapa teunyata beutôi geupeuleumah dali lé Allah banbandum ateueh ulama su nyan syedara meutuwah. Nyoe nyang ka diundang lé Pangdam maupun Kodam. Nyang ka diundang nyan 400 droe ulama, tokoh-tokoh ulama, nyan bék neupike lé ureuëng droeneuh tokoh-tokoh ulama rabi nyan. Nyan bék tapike lé geutanyoe nyang ka geuundang nyan, nyang 400 droe nyan ulama warisatul anbiya. Nyan meulainkan daripada ulama waréh Ibu Pertiwi syedara meutuwah. Hana waréh, hana geupeuwaréh lé Nabi. Nyan keu ulama beulaga nyan, nyan ulama-ulama nyang ka jeuet keu sarong jaroe gaki peunjajah. Ha, ka nyata nyan jinoe nyan awaknyan. Nyoe awaknyan jinoe ka diék ateueh panggong politik. Ha, peran ulama memperbaiki damai Aceh ka nyoe. 16 thon ka hana peue lé dijak peugah haba bangai. 16 thon hana peue lé tajak deungoe haba bangai. Inoe bék tajak peugah ulama hana salah. Sigoe watée damé phon Aceh, damé MoU thon 2005, buleuen 5 tanggai 5, dari masa nyan meunyoe memang ulama ka salah, ka seb sigoe. Tapi nyoe ulama bék tapeugah inoe hana salah. Bék sagai-sagai nyang na peugah ulama hana salah. Keunyataan ka beurtubi-tubi ateueh pintoe peunguasa. Nyan kheueh nyan ulama nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyang hana jiteurimong amanah peujuangan indatu geutanyoe, nyan kheueh beulaga-beulaga tuha nyan. Hana peue tanggong-tanggong, hana peue yo-yo. Hana peue yo-yo, keuzaliman ka deuh keunyataan nyang ka jipeulaku lé ulama-ulama, ulama-ulama utak proposal nyang teuanggab inoe tajak peugah lé geutanyoe ulama waréh Nabi, hareuem tuboh geutanyoe meunyoe nyan ulama tajak peugah ulama waréh Nabi. Ulama hana geupeuwaréh, Nabi hana geupeuwaréh keu beulaga-beulaga nyan, bék tajak peugah ulama waréh Nabi nyan. Ulama jameun nyoe ulama waréh Nabi, nyan ulama-ulama proposal panggong sandiwara nyan beulaga bandum. Kon ulama waréh Nabi, meulainkan awaknyan ulama waréh Ibu Pertiwi, keunyataan nyan awaknyan jinoe ka idong. Nyan peureute peulikot peujuangan Aceh Meurdehka syedara meutuwah nyang ka geupeujak buet, nyang ka geuduek peurundingan deungon Kodam ideh di Banda Aceh. Nyan politik syedara meutuwah. Masa Rasulullah watée geupolitik, di gobnyan geuba ajaran Islam. Ulama su jinoe di meupolitik na kheueh membutuhkan sesuatu dari peunguasa zalim. Bék dijak peugah kon. Terutama sekali, proposal beuteubai, beulanja beuteubai, bilék beuna didong, nyoe keuh nyoe tujuan. Bék tajak peugah ulama hana salah. Sigoe, oke. Sigoe hana tak tahu, oke, hana peue-peue, sigoe beusalah. Jeuet tamaafkan, tapi keudua kali nyan ka peukho, keulhée kali kon lé peukho, kana membutuhkan sesuatu ulama su nyan bak peunguasa zalim. Nyoe keuh nyoe nyang ka dijalankan lé para ulama-ulama, ulama-ulama beujat. Ulama su nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyoe keuh nyoe nyang ka dikeuneuk peulaku, nyan peureute hana teurimong amanah indatu geutanyoe. Nyan peureute ulama burông tujoh. Pih hana lôn peugah, ilôn hana teugan-teugan. Hana meumandum wapakat nyan ulama nyang ka geudong-dong nyan beuh, hana meumandum. Ulama waréh Nabi hana troh keunan. Bék salah-salah. Na ulama nyang lôn turi ramé, tapi hana teuka keunan. Nyan kon ulama su, nyan keuh nyan bagian-bagian nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyan ulama su. Hana jithée lé droe keuntông nyan awaknyan hana jiteurimong amanah indatu geutanyoe. Awaknyan hana jiteurimong peujuangan indatu geutanyoe syedara meutuwah. Gadôh tajak bangga-banggakan ulama waréh Ibu Pertiwi nyan. Tajak anggab lé geutanyoe ulama waréh Nabi, pajan an geupeuwaréh lé Nabi keu awaknyan. Meusunah Nabi hana jipeubuet, bék an ilée geupeuwaréh lé Nabi. Peue thon lahé awaknyan, peue thon Rasulullah lahé? Tajak peugah waréh Nabi keu awaknyan. Hah? Nyoe ka iblok TikTok. Nyoe ka itahan TikTok nyoe syedara meutuwah. Nyoe ka troh amaran that nyoe, asai ka tapeugah keu ulama kibar. Ha? Cit kana ureuëng report geutanyoe, tapi hana masalah adak biarpun di-report barangkaban, hana masalah, nyang TikTok geutanyoe teutap hanjeuet diblok secara langsung, hanjeuet diblok. Cuma secara di-report mantong oke. Nyang hana peue-peue, ka lheueh taboh boh geumbok, boh gunci lé geutanyoe. Maka nyang peureulée lôn peusampoe syedara lôn, nyan meunyoe taharapkan Aceh merdeka bak para-para ulama beujat nyang ka dong-dong bak pintoe peunguasa nyang ka diundang 400 droe keudeh u Banda Aceh, nyan nakeuh para-para peungecut banmandum nyang peulikot peujuangan indatu. Nyan nakeuh para-para ulama-ulama su nyang peuhanco akidah keuislaman. Nyan keuh nyan racon syedara meutuwah keu bansa Aceh. Nyan ulama su, ulama kibar, nyan racon bansa Aceh. Nyan racon. Tujuan pokok nyan peran ulama. Peran ulama untuk memperbaiki damai Aceh. Peuperbaiki lom ma geuh. Hah? 16 thon ka hana lé tapeusuah, tapeurbaiki. Inoe tapeurbaiki nyan awaknyan tasampôh bék na lé. Binatang-binatang sireuban nyan nyang peuhanco agama Islam, nyang peuhanco peujuangan indatu geutanyoe. Nyan keuh beulaga-beulaga nyan, binatang-binatang nyan nyang ka peulikot peujuangan indatu. Binatang-binatang nyan keuh nyang peuhanco akidah Islam syedara meutuwah. Meunyoe hana tasamak nyan binatang-binatang meujubah nyang peuhanco agama Allah, hanco lom nanggroe Aceh. Nyan peureuté meukat hadis, nyan peureuté meukat ayat Allah, nyan binatang nyan banmandum. Lillahi ta'ala lôn peugah nyan kon ulama waréh Nabi. Nyan ulama beujat nyang ka diundang lé peunguasa zalém. Nyan ulama nyang hana teurimong amanah indatu geutanyoe. Nyan keuh nyan bijéh-bijéh seunoe geuronyoe. Nyan keuh nyan nyang sambot seunoe geuronyoe di nanggroe Aceh. Biet-biet nyan keuh beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Nyan ka troh masa ka dipeutimang inoe. Nyan ka dipeutimang lom hai. Ka dipeutimang lom lé Jokowi. Nyan Jokowi ka dipeutimang lom. Nyan seujarah Soekarno. Soekarno jameun diundang ulama cit. Nyoe Jokowi ka meunan lom cit. Nyoe keuh nyoe ka diulang balek, ka diteurimong amanah Soeharto lé Jokowi syedara meutuwah. Meunan cit jameun watée masa Beulanda dijajah geutanyoe. Na ulama su. Ulama su keuh nyang teurimong nyang sambot Beulanda. Ulama su keuh nyang yue dong imum bak imum seunoe geuronyoe. Na neuteupeue lé ureuëng droeneuh, nyoe ka beulaku lom di nanggroe Aceh syedara meutuwah. Nyoe keuh panggong-panggong politik dajeue nyang ka dimeukat lé ulama pakek meuseureuban jinoe. Nyan peureuté ulama Iblih. Bék tajak peugah ulama waréh Nabi hana geupeuwaréh keu binatang-binatang nyan lé Nabi. Meuamanah Nabi, sunnah Nabi hana dipeubuet. Meunyoe memang awaknyan dipeubuet sunnah Nabi, meuamanah indatu geutanyoe peujuangan Aceh hana dilaksanakan, peue lom amanah Nabi? Tajak peugah inoe waréh Nabi, pajan nyang ka geupeuwaréh lé Nabi keu leumo-leumo nyan banmandum? Cit lôn peugah siat, peue tanggai, peue thon, peue buleuen, peue poh. Cit lôn peugah siat, tajak peugah waréh Nabi. Hah? Nabi, 100 thon nyang ka u likot. Seujarah Nabi, bék tajak peugah peue waréh Nabi. Nyata-nyata inoe ulama-ulama peulikot peujuangan Aceh, ulama-ulama nyang peulikot akidah, peuhanco akidah keislaman di nanggroe Aceh. Nyoe keuh nyoe panggong sandiwara nyang ka dilanjutkan lé awaknyan. Ka isambong lom kontrak. Taharapkan Aceh merdeka bak keubeue-keubeue nyan hana peue tajak meulumpoe syedara meutuwah. Maté ma han item teuratkan, han ditem teuratkan, huköm po ateueh Allah. Rugoe geujak beuet tauhid han dijeuet marit. Huköm po ateueh Allah. Rugoe geubeuet fikah, dimeureupah hareuta aneuëk bansa. Ha? Rugoe dibeuet tasawuf syedara meutuwah nyan awaknyan. Dipeujiôh huköm agama nyang keu peureuté binatang-binatang nyan banmandum jinoe nyan. Ha? Geuafai-afai droe keu Islam sunnah wal jamaah. Peue sunnah wal jamaah ma geuh? Ha? Peue sunnah? Ka Aswaja, nyang keu nyan peureuté Aswaja asli warisan Jawa nyang ka dipeutimang lé peureuté bijéh-bijéh seunoe geuronyoe nyang taanggab lé geutanyoe ulama. Nyan keu nyan biet-biet nyan banmandum syedara meutuwah. Ka abéh aléh inoe. Nyan adak na ulama-ulama waréh Nabi difitnah lé peureuté keubiri-keubiri nyan nyang dong-dong bak pintoe peunguasa. Na ulama waréh Nabi nyang hana teuka keunan syedara meutuwah. Nyan na meupadum ploh droe teuk nyang hana teuka, beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh. Nyang 400 droe nyan, ha, nyan leumo. Nyang uroe nyan dua ribée padum thon 2018, ha, peue thon 2019 nyang diundang ulama keudeh u Jakarta, 26 droe ulama. tokoh-tokoh ulama Aceh. Nyoe 400 droe. Ci neucuba pike that syedara meutuwah. Peue nyoe panggong sandiwara ka dimeu'en lom, awak nyoe keuneuk buka lom sandiwara Sinar Harapan keu bansa Aceh. Sinar na, harapan na. Nyoe keuh nyoe akan dipuka lom lé peureute dajeue-dajeue nyan luminoe. Panggong sandiwara keuneuk puka lom di nanggroe Aceh. Meunyoe taharab keu Aceh meurdehka bak ulama su' nyan, hana peue tajak harab. Dipeuhareuem geutanyoe lawan NKRI. Na Teungku Imum lom nyang peugah NKRI hareuga mati. Nyoe keuh nyoe beulaga-beulaga taeu ijak brok nyang hana teurimong peujuangan Aceh. Nyoe keuh nyoe nyang ka wajéb singoh tasamak nyang peureute binatang-binatang nyan dum nyan. Ureuëng peulikot peujuangan Aceh, ureuëng peureuloh akidah keuislaman di nanggroe Aceh, ureuëng peulikot seunarui indatu geutanyoe Islam. Nyan keuh peureute bijéh-bijéh nyan syedara meutuwah. Nyoe nyang peureulée lôn peusampoe, hana peureulée lôn peupanyang mukadimah. Nyoe keuh nyoe mantong hai syedara meutuwah, teurimong geunaséh, beurayeuk that-that. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.